Чон артизі Леонид Ивандаев филармонияда азылғаннаң тоғын парир. Ол сында ӱлгер чайаачы ӧменің сағамғы омазын табарында ӧткін араласхан. Чайаачы ус істеніс чолын санан килгенде, музыкаға 40 азыра чыл пир салғаны ілезіне сығысхан. Мині тартып алған анда Жульмин, пансионда ӱгренчеткенде, тартча музыкаа, кем хынча ӱгренерге, а Вакпанзар киліңер. Вот анаң сығара мин мында училищеге килгем, андар кіріп алгем, анаң сығара анда музыкадаң айғасчам. Училищеге кіргенде, анда даа ол туста тадар инструменттең айғаспинчеткеннер тың. Анда, а мин аннаңар ниме, ударный инструменттерге минің Александр Иванович Куц анда мині сіреніп ӱгреткен аны, чтоб тадарлардаң кӧп музыканттар ползыннар тіп. А то кӧп полбаҷаңнар, тастапчаңнар, ӱр ӱгренминче. Иди Леонид Ильич джаз паза эстрада музыказынаң айғасчаң кӧг тиріглеріне ӱгреніп алча. Амды ол пу кирекке оолларын даа тартып алған. Хакастар аразында эстраданаң айғасчатхан устар санығ ла урунчалар нооза. Мының пасха чайаачы кізі хакас кӧг тиріглері тузаланысха кір сыхханда пазох ӱгренерге киліс парған. Амды Леонид Ильич сыыласнаң, тимір хомыснаң, тӱӱрнең паза хомыснаң даа ойнап пілче. Кӧп ӱстерге сам пістің пу национальный инструменттердең кӧп палалар ойнапча, прайзы, тадар чоны прай мағат пӧзік кӧдіріл пирген, чоохтирға килзе, музыка хоостыраның. Мынаңар піс кӧрдер, пістің анда, пістің чииттерді хайди ӱгретчебіс піс. Олар сіренчелер прай, піс оларды прай хыйға киріп, олар сіренчелер прай инструментті ойнирға. Ну, олар ӱгренчелер. Піс ещё олардаң хоостыра, ниме, репетиция чӧрчебіс, олар ӱгренмеҷелер, анаң килчелер. Леонид Ивандаев «Ӱлгер» фольклор ансамблінең хада тиксі Россияны, Европаны паза Ортын Азияны ибір салған. Мындағ оңдайнаң чайаачы ус аймах чоннарны хакастарның культуразынаң таныстырарында ӧткін араласхан. Аның ох ӱчӱн ол Россияның культуразында пӧзік чидіглерге читкен танығнаң, Хакасияның саблығ артизі атынаң, амды Хакасияның чон артизі атынаң таныхтат салды. Альберт Кулумаев, Арсений Симонов, хабарларға.